Buenos días, chicos. ¿Cómo están todos? Nuevamente con ustedes. Miren, chicos, hoy día saben que durante esta semana hemos estado hablando de los animales, ¿no? De la prevención de los animales que hay en nuestro planeta, ¿verdad? Este, y ya hemos visto ayer los animales que están en extinción, ¿no? Pero hoy día, chicos, hoy día tenemos otra misión muy importante, chicos, para ustedes. ¿Ah? Muy importante, que se van a convertir en espías, ¿no? Espías de los sonidos. ¿Saben qué será eso? Ser espía de los sonidos. ¿Saben qué significa? ¿Mm? Usted va a identificar sonidos de animales que puedan percibir desde su casa y para dentro y fuera también de la casa. ¿Sí, chicos? Ya, ustedes, es una misión importante para ustedes que hoy día vamos a ver. Para eso yo también les voy a enseñar. Miren, yo he traído para poder detectar mejor el sonido de los animales que de repente pueda percibir de afuera o de dentro de la casa. A ver. Miren, ¿qué tengo acá? Un conito. Lo voy a utilizar, chicos, este conito. ¿Saben para qué lo voy a utilizar? Para que sea un intercomunicador. ¿Sí? ¿Y cómo lo voy a usar? Lo voy a poner en mis oídos y voy a tratar de percibir mejor los sonidos que hay fuera de la casa o dentro. A ver, si ustedes me ayudan, chicos, a ver, ¿qué animales podemos percibir en la casa? A ver, ¿qué animales? A ver, vamos a escuchar. Acompáñenme, ayúdenme a ver, escuchar. Me voy a poner mi intercomunicador. ¿Escuchan algún sonido? ¿Saben de qué será? ¿De qué animalito se tratará? Ya me adivinaron, ¿verdad? Por ahí también. Por ahí saben de qué animalito se trata. A ver. Dicen, uy, es de un perro. Adivinaron, chicos. Es el sonido que está haciendo un perro. ¿Se dan cuenta? Si por ahí de repente nos vamos a otro lado nos vamos a otro lado y de repente buscamos otro sonido por ahí, a ver, que puede haber de otro animalito de repente. A ver. No escucho, ¿no? ¿Verdad? Pero escuchan de otras cosas. No solamente podemos percibir ruidos o sonidos de animales, chicos, también podemos percibir otro tipo de sonido, ¿no? Pero esta vez vamos a identificar, somos espías de los sonidos de animales, chicos, vamos a identificar. Por eso, eso es nuestra misión el día de hoy, ¿sí? Pero yo me puedo pasar todo el día, chicos, buscando sonidos durante toda mi casa. Me puedo pasar todo el día, pero no, ustedes lo van a hacer. Esa es la misión de ustedes, de durante todo el día ponerse como espía de los sonidos e identificar todos los sonidos que puedan percibir de su casa o fuera de la casa. ¿Ya, chicos? Pero ustedes vamos a continuar. Como no hemos escuchado muchos sonidos todavía, creo que aquí los animalitos todavía están durmiendo. Vámonos, acompáñenme a seguir viendo otro tipo de animalitos allá, ¿sí? En nuestra casa. ¿Sí, chicos? Vamos. A ver, chicos, ahora sí continuamos, ¿ya? Como no hemos descubierto muchos animalitos fuera de la casa, ahora vamos a descubrir otro tipo de animalito para que ustedes me ayuden, Miren, Casita me van a ayudar. ¿Qué sonido es? ¿No?